Matur kusuma. Apa, Raji? Terima kasih, nang bahasa Bali apa? Iya, matur suksema. Maturan kesema. Apa? Suksema. Masuk sema. Iya. Hah? Suksema. Bang, bang. Wadah. Terima kasih, nggih. Sareng sami, nggih, seka tabuhan sami. Seka apa? Penabuh. Penabuhan. Penabuh. Bang, bang. Inggih kaping ajengan. Mantap. Pertama-tama kaping ajeng. Tai jelek. Inggih nyomanin. Ya. Ulangi. Nyumunin. Tai samping. Inggih ulungan. Oh. Apa? Ulangi. Ngelangi. Ulangi. Bongol. Ci bongol. Inggih kaping ajeng, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mogi kenak semeton nyama braya Ida Dane sinareng sami riki ring Banjar Pendi. Hah? Banjar Pande. Banjar Pande, ampura tiyang mriki meduwur meju. Hah? Mejujuk. Ci meju ora ci mara. Mara teka di meju kita megelekan. Mejujuk. Ida dane beten melinggih, bapak-bapak wenten mila ibu-ibu nek dampiang. Nggih. Ada niki mula buang. Ci buang. Pedampiang. Pedampiang. Bapak-bapakne sampunang di margi jelapat-jelapat. Apa? Gelindang-gelindang. Tuh, kok ulah jelapat-jelapat kan gelendang-gelendong. Wah, iki mula buang Pak Bejo, Pak Bejo. Jebok, Bejo. Balik. Jebok. Balik. Balik. Lali aku. Lali. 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 Lali luli lali dong. Iki mula buang. Si Jaro. Yang ampura nyanan saking iwang yang matur basa Bali. Kula durung banget pisan nganggen basa Bali, wiwitanipun ya kula boten wong Bali asli, tiyang niki ampura pun tiyang nang Jawa, tapi astungkara. Astungkara. Astungkara sampun dados nang Bali. Tiyang sudi wedani kuren tiyang bojog Bali. Ya. Bojog kula wong Bali. Oh, kuren ci nak Bali. Kuren tiyang nak Bali, Bu, demen ngelah kuren nak Bali, bangga tiyang milu sebagai orang Bali. Bangga. Sampai nau tiyang tugas niki hari raya Lebaran. Oh. Sepitang. Adi Lebaran. Hari raya Lebaran tiyang ten mulih ke Jawa, ten mudik dagang es, dagang bakso, dagang mie, dagang cendol, dagang Tur di Kembung Konyang mudik, tiang sing makita mulih ke Jawa. Sing makita mulih? Adi sing? Tiang sing ngelah umah di Jawa. Ai. Coba sing ngelah umah, apa lagi ci mulih? Wah, kadung demen hidup di Bali. Oh, nah, nah, nah. Nah, Bali terkenal di seluruh dunia, ramah, sopan, santun, bersahabat, jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Itu loh. Cara kurang tiang, Bu, nak luh nak Bali mula seken seleg megaé. Mara bangun semengan mau megaé, siang megaé. Mreren kejep sore ben megaé. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé, Mas. Oh, buang ki buang. Buang, buang nak Bali nak lembur. Caknya. Jangan. Ada. Nak Bali sibuk toplok rainan kan 300 wong. Apa tuh? Purnama, Tilem, Kajeng Kliwon. Kajeng apa? Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Tumpek magenep, Bu, nggih, sibuk nunas kerayuan pang selamet, murah sandang, murah pangan, miwah rejeki. Dumadak dumadik wénten pasuécan Ida Sang Hyang Widi Widiana. Widi Widi Wasa. Loh, bungut ci. Bungut ci, silipok nih. Jadi ci bungut cupet, beling bungut ci. Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, sané mlingga mlingkir ring ajeng ring Pura Sakti, pura duwéné sinareng sami rawuh, Betara, pang seken ya suécan Ida tumut majeng damuh paduka Betara mriki, kuaten mangkin. Sing ada damuhan. Ane itu damuh. Siapa ci nak seken ci ning damuh? Ijo ada damuhan onyang ini. Ane ditu. Cen. Oh, sejalan itu. Nggih, kakek. Niki. Dilanturang tiang matur, nyanan tiang nak wau soalnya belajar bahasa Bali. Kudang bulan lo kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya, Mas. Wah. Oh, itu pun kita mau, bro. Tapi tetap kita belajar, kita sebagai nak Bali, lestarian budaya Bali, salah satunya berbahasa Bali yang baik dan benar. Terus, tuh. Walaupun dalam proses belajar kita ketemu dengan yang salah-salah, dengan yang keliru-keliru, tapi kita tetap berusaha keras. Oke? Nah, sami-sami setuju, nggih? Nah, kemarin kompak adané saka gong. Mencecai paling jauh main di Bali. Nah, alih gaé iki di Bali naé. Bang, cang alih gaé nak dagang canang masan rainan pang payu gén man apa adané batin bedik pang nyidang meli bas nyang 2 kuintal atau. Wah, cang liu 2 kilo, kawan. Anggon netiban maksudnya. Oh, dong nu pedagang canang, dong pitu pedagang canang. Uling pidan pun alian-alian serba kéweh, medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta gén bokéweh. Wah. Pas liu, 50 tali, beliau. 50 tali, 25 tali, 2 tali, kanggo 3 tali, tali tiing, tali benang. Hah? Tadi kemo lagu? Tali tiing kok ngapa selalu untuk tegul ceperné metumpuk limang tali, tumpuk tegul limang tali, tumpuk tegul limang tali, tegul tumpuk. Oh, tumpuk tegul. Tumpuk tegul. Nang pidan nak mesuonan milah to sampai di Peken Pinguin. Oh, Peken apa? Pinguin. Hah? Pinguin. Ada Peken Pinguin. Pasar Kreneng. Kreneng. Oh, Kreneng. Kreneng. Kalau di Tabanan terkenal tuh pasar apa? Raja Palo tuh. Tahu Palo. Raja Palo. Di terminal Batu Buluan. Di jero. Di Kabupaten Ginanjar. Iya. Batu Bulan, Kabupaten Gianyar, Ginanjar. Ton das adané Désa Jaruh tuh daging Batu Bulan. Apa tuh? Désa Buang adané. Buang, buang, buang. Berarti cang buang, ah. Ci bungut ci Jaruh. Ajak dua ya. Kemudian? Buang. Ah, ini mula jorok. Tapi mangkin astungkara wénten rejeki tiang ngaé toko cenik di sisin jalan dibuka umah, Bu. Oh, toko jadi? Toko cenik di sisin jalan. Hebat. Apa ada toko ci? Toko toar adané di sisin. Wah! Lantang toko toar uling aja sampai. Trotoar adané, trotoar, ci toko toar. Rencana itu mendatang kena cangé ngadané toko tai kambing, kemudian ki repot. Niki kula iri kan ajak tiang-tiang asal pun nepuk ilemoné bebasang tiang kok gedebek ajak yo. Gedebek. Mulet barang. Gedeg, gedeg, gedebek. Oh, nak cang gedeg aja ci terus ngabluk cang. Cang apa uling jumah sing dan ngabluk. Nah, daripada ci ngabluk, cang ngabluk. Lah. Aja ngomong molas belum naso ci beli. Begitu ada nak belanja, nganggo sepeda motor, belanja sret di muka sama cang medagang, ayo. Beli canangan 5 tali. Nggih, 5.000 kasih. Kan énggal mendagang to. Nah, énggal-énggal kok dén pun meli sepéda motor bawa canang. Aduh. 5 tali celep duri, 5 tali celep duri, 5 tali celep duri. Sampai empek kantong di duri, terus ben ada nak belanja 5 tali celep di laci. Laci. Oh. Laci, laci neng di beten neng kan si laci itu. Laci, laci, ada di laci. Ci beli metakon. Ci beli. Ci lak nyene gitu. Kan laci. Laci, laci itu lah palas itu. Iki mula buang, oh, beten meja misi sorong, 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 sorong. Laci, laci ada itu. Thomas pis. Bener. Lantas kéto. Tugasné prai tiang, Bu, bulan 7 dina tiang ten medagang canang. Tiang ulian ngayah wénten karya odalan di Pura Delem. Iya. Pura apa? Pura Dalem. Pura Dalem, tiang ngayah satu keluarga panak kuren tiang konyang ngayah 1 bulan 7 dina ten mapamit uli pura. Konyang ngayah. Konyang ngayah pangiritan idup di pura nunas terus. Sing nyangka-nyangka. Dong bisa hidup ada situ sing ngayah. Yang penting cang ngayah tulus ikhlas apa, Ci? Ngayah udah, Ci. Lha cang ngaé pénjor, ngaé glakat, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé tamiang, cang mula terkenal mula jelema ngaé-ngaé cang. Wadah. Ngaé magenep to, ngaé. Adi jelema ngaé-ngaé. Ngaé kéné, ngaé kéto. Sing, to ada tukang gaé yang di pura pengayah, ada jelema ngaé-ngaé. Né termasuk né sabut saka, nyén ngenang sabut saka né. Ci ngenang. Panitia né ngenang né sabut. Ada cang cai ngenang. Artinya gitu, raga sebagai pengayah apapun kita ngayah. Oh, gitu. Panak cangé ngayah ngigel. Bisa. Ibu makeber igel panak cangé. Oh, susah iman juara ya? Yo ngigel manuk rawa kan mula misi makeber. Yang sing makeber tuh manuk rawa kena setip dadane tai belet gitu, tai sapi. Itu igel misi makeber, si panak si makeber. Manukan rawa. Manuk rawa. Tari cendramata. Cendramata. Cendrawasih. Itu kok cendrawasih dadi mata-mata ya kan cendramata tadi. Cendrawasih. Cendrawasih, tari belibis. Tari, kalau tari Wirayuda nak alit-alit ngono. Alit bisa. Nak lanang-lanang ngaba tombak. Ngene. Oni, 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 oni. Wah, pemadam kebakaran ya. Weh, Wirayuda di noni, noni. Artinya alit-alit kon den ngerti gamelane kan gitu. Ami, ami, nang aman andu ngerti tari baris, baris tunggal. Baris tunggal. Waduh, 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 nyano, ngene, napa, napa. Sama deh. Waduh, nyano, ngene, napa, waduh, nyano, ngene, napa. Loh, baris brengsek, Ci. Cang ngigel, Ci, kok pules? Pungut, Ci, pules, pas kena. Motor lama kena, no. Motor lama. Chevrolet. Ah, itu adane alet nak mekocok. Apa tuh? Perlak. Ah, ini mula buang. Ci, jaro pungut, Ci. Oke tuh. Tari juwuk manis. Juwuk. Jauh. Atau apa? Juwuk. Jauh manis. Jauh. Tari Margapati. Ada. Tari Yudapati. Ada. Panak cange milu tari Ngasen Pati. Yo, tari Ngasen Pati. Ya, nak ayan-ayanan ya. Apa itu? Marung ngigel kumat ayane ngeseseh. Iya. Ke panak ci gelem sing tari Ngasen Pati. Panak cange keras gelemne. Lantas keto tari kijang. Oh, tari kijang tuh, ning amun helm isi tanduk tuh tari kijang ada. Nganggo helm, memangnya lalu lintas apa tari Bali kok nganggo helm? Dan ini pesu itu sudah nyenyong, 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 nyenyong. Tari kijang ada. Kita lihat cuma cange nak 17 Agustus maro pesu tari kijang itu. Gitu. 17 Agustus setiap banjar-banjar merayakan Hari Proklamasi Kemerdekaan Republiknya Indonesia. Oh. Tari lansia-lansia tari kijang konyang. Kijang yo. Nak lolong daso, lanang-lanang daso. Betul. Bolingsir-lingsir. Kijang, jang, ngijang, ger, laras, kijang, jang, jang. Wah. Oh, tari kijang, jang, ngijang, ger. Kita jangir, ada jangir, ci kijang, bungut, ci. Tapi gendingannya kok kijang-kijang. Gending ini baru kijang, jang, ngijang, ger. Igele pada jangir. Jani jaket. Oh, seket. Jaket. Oh, seket berarti. Ayo, ayo, coba. Coba itu belum ada kendang sama céngcéng sama yang lainnya boleh pulang. Hei, you know. Apa kane gamelan seadanya pokoknya bagus. Rokok dan kebus-kebus ayo belek, ayo belek. Ayo tari jangger. Oh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Aduh, apa tekan sih? Kok liwat ya? Satu, dua, tiga, mulai. Satu, dua, tiga, mulai. Ijang jang ijang ger aras, ijang jang ijang ger seriangan torararo. Ijang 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 ide do de do ba de do bong do bia bia o bia o bia do bia bia o bia o bia. Serade kincing ko bia epong jepung nyumpling jet ne bolong. Alah. Ci bes kreatif, jangan ci kayak jam bolong ci gendingan. Nah, onyo serempet ke jangger. Daripada empat kene ben operasi nyanan. Bes kayak ngahain ci jam bolong ci gendingan. Jangan ngayah masih. Udah ci bisa waktu kene. Ngayah megidung tapi lanjut jo ajak pecalang jauh. Tapi bisa jo pecalang. Konden apa kidungane paksa ajak dane jero mangku neken ngayah megidung. Ujung-ujungne juk jak pecalang. Purwaning kang. Langsung pecalange keta suwun cipek idung nyencing muring ningkang di pura kaya wanu. Asik dong cing pecalang mau bating tau. Nah, winan titiang matur majeng ring krama Bali, ten wenten manah titiang ngreredan budaya luwih. Makanya adik-adik, banten cara om nyanan cara wa, belajar jangan setengah-setengah, ya. Kalau belajar kidung, apalagi kita harus wajib melestarikan seni budaya kita, ya. Nah, pengantin bisa belajar bila perlu berprestasi tingkat kabupaten, provinsi, bahkan tingkat nasional. Ci ngoren bisa, ci bisa. Eh, coba. Purwakani. Itu luwung dong. Aku dasar belajar. Tadi itu. Maca priring nyanan ya beluwung, ngatur napas, misi wilet. Oh. Nah. Coba, coba. Ngangrip terus. Misi variasi, misi style-style cara Badung, Tabanan, Baturiti, Nganggur, Ketabanan, Cipla Gigi. Yeay. Kinten yang belajar, geng? Kali talib, geng, kalau di sekolah dasar, ajin, mengena, menggending, mengigel, menabuh. Manten pocong, nyanan ya. Wong itu ya suwun jam mengidung ya kurang cange wonge langsung ayah. Iya. Nyenyong, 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 nyenyong. Oh, belajar enteng ya. Ancang kok ngoyong. Sangsot tuh masih aja nih. Bin nengeng nangge nyangsot kan. Eh, lain baci ngayah nih. Ijo kada ci baci ngayah nih. Banjar Pande Mengwi. Mengwi nih Badung nih gumi seni nih tahu anjing gumi seni, seni apa nih sing ada nih gumi seni le, gumi seni. Lebihan ken pangendo. Cangko nawang nih gumi seni nyen orang dagang batagor dini. Eh, yen po ci nawang gumi seni nih, pengka dini di Banjar Pande, ci unya keto anjing igal jalan renteng nah. Dija ada igal jalan renteng, cara igal bojog nih. Dija ada, dija ada, dija ada. Sing ada. Oh, sing ada. Nak kejadian. Kejadiannya nih. Sing ada manusia sane sempurna, jago roko sempurna ada. Oh. Maksud ci? Nak kejat kuren cange milu ngayah. Kuren ci tu? Kan tawang ci kuren cange nyonyone gede lamen gebah gede. Oh. Tapi taling behane mekere pegat. Betul. To anggo ngayah, cambok kedap, asam cang ajak kuren cang lamen sing betul bener mun ngayah cang buah sibak nas ning pikange. Apa nih? Pikange. Iya. Bungut ci ya. Gedang balik lagi, Bu. Dek pasang, Bu, ganti BH mekere pegat nyanan ngayah recang renteng, renteng tuh kalau bawa nyanan bapak nyeng-nyeng tuh jering-jering kulun Pekalongan bapak. Kulun Pekalongan. Aduh, Bu. Jadi tulung Pekalongan, lamun lek nagih pis nih, pis untuk beli BH. Oh, bang ci pis? Bang pis. Udah. Duang tali. Ada. Eh, BH apa ci duang tali? Nyinawang ci siu sing nyonyone kan maan duang tali tai belek. Sing maan. Sing maan. Sing maan. Ongkos parkir. Oh, maan. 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 Di Taman Gadun. Apa? Taman Ayun. Itu Taman Ayun, itu mah ada kadang-kadang dagang BH. Oh. Itu beli, Bu, pamudahan lamun di toko. Dadi masih beli, cuma menjelep ke toko, pilih-pilih, lamun boman cocok, pas dagangin len-len, kalin mulih. Alah, cing lamit oleh ci kurenan ci. Eh, dadi sing lamit gitu. Sing. Pokoknya kita harus jujur. Sebisa mungkin kita jujur. Oh. Pokoknya sing, Pak. Nu tekak nih tali BH nak mekere gen pegat tapi sing pegat ndén. Oh, yo. Ini tolih nyonyone nu neket. Adah. Emangnya ada nyonyo jalan-jalan apa kan? Bengkong yo. Nyene nyong nyang nyong pat. Tuh, cemat agak itu. Pegat, lé. Pegat. Aduh. Bingung. Begitu. Nyeng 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 langsung kena aduh. Woi. Hah? Kan kira itu baru kemudian tuh. Nyemak nyonyone ulun. Membiayakan tai belek 2 meter kawan nyonyo. Aduh. Duit jadi udah tinggal ada cari di sini udah nyonyo begini. Iki macem-macem daripada sing duduk nyanan nopak ajak dane jero mangku. Iki lho. Nak pas ada pemedek tangkil. Om Aditya Siya Param Jyotiragotya Namattute Sweta Wahini. Ada nyonyo keliling. Lain dane jero mangku nyak ngur, Ben. Sing ada. Dane jero mangku sing man ngurus nyonyo nerjang renteng ada iki. Makane mani-mani kurenan ci orin. Yen ke pura pang seken panganggone, tegas, bersih, wangi. Adi kurenan cang orin, kurenan ci nak orin. To bocet pang sik pengalaman cange gitu. Taler ida dane. Oh. Sareng sami bekas istri-istri yang ke pura, usahakan pakai kebaya tangan panjang. Saja. Niki Pak Bupati niki kenten Pak Giri Prasto. Semuanya pakai tangan panjang. Kalau kondangan boleh pakai kebaya tangan pendek. Kebaya sih ada itu. Lamun bos liu ngelah tangan pendek, cang pang dhisik. Sing yo gitu. Dini ya wonya mau berhenti itu dan ini gua wawahnya gua luar, gua kenyang, gua luar. Luar biasa. Nah. Jadi kene pang jangkep ayah-ayah nih. Timpal-timpal nih. Nah, jadi ayah-ayah karyo semua jalan aja. Tuh, pangajak liu ngatur ayah. Tuh, oke. Ini jadi kelih pangatur ayah. Ngatur ayah. Nah. Nah, sesuai dengan kemampuan. Saja. Kira-kira nyampat bisa nyampat ayah. Ngigel-ngigel. Ngigel. Megamel-megamel. Kang alih timpal. Ayo. Ayo. Nah, tuh. Jalan alih timpal. Jalan.